Khwairaman Kaitel amot akai langthokpham ole amot akai singna lemuk wangna pairabasu lauthok pinaba leitre Anoba chai kumja lising ani kun maribu taramna ongna bagi thorum sing chawna pangthokna darbasu maikai kayatigi laktuna khongtha fam phawbo leitana mina krik krik ina dun chaliba Imphal manungi mafam ama oiriba ima Kaithelga hek thangnariba miyamna more bazar harga sukhangnariba asida leiriba dukal singdagi hundorakpa amot akai singna lambi mayaida lemuk wangna pairabasu adumak yengduna leinari lambi asigi mataida ima ibel kayasu hingnabagi lanfamda nomogi sel kharadang oiribasu Talhoduna masa masu sing thaknanaba makal makha kayagi polam sing yonari Khurak hangdana chanariba lambi asida ima ivel kaya sufamduna pocha yoliba mafam asida nak yada famliba dukal singdagi langthorakpa amot akai amadi sizinnadraba plastic polam sing yauna makal makha kayagi amot akai singatu lep mugwangna pairabasu kana amatana karisu hainadana magi laifam thopko polam sing lainari Dukan famba singsu pochai leiba lakpa miyo singda makhoi gi dukal singdagi pochai yolhongnaba kari sunna sungdana honaduna leinei pochai leiba lakpa miyo singnasu lambida lemuk wangna pairiba amotpa singatu thai duna chanari kanagumba nupi nupa kharadi lambi aduda lemu wangna pairiba amotpa sing aduda yenglaga onthokna modkhredama mafam asi haraga kwa mahi talap mahi osanba amadi ten phawo sisalaga chanabasu yaudaba nate State asigi amata ngairaba khwaidagi chawba Kaithel amasu oiriba mafam sing asida IMC na phana yamna lu nana thamnabu honarabasu amadi phajaba firol setuna keduna Imphal karaktuna pochai leiba laknarabasu Kaithel sing asida masida amotpa sing langsinba amadi paisinbagi thabak adumak sathabana ima Kaithel lu nana leiba ngamdre pomnabak asigi maral kanana oigadoribuna haibasisu achawba wahang amadi oiri Imphal ki hauzik oiriba amot akai sing asigi phibam yengluragadi molan libasigi maral amot akai sing asina oigani haiwa fawu yai maramdi Imphal manungda molan libasing asigi teksa kana amatana lawningde IMC gi staff sing nasu adumak sat sengwi thabak chathari amot akai mafam sadana langthokpagi thabaksu kari sunna sungdana adumak chathari Sitpa sengwa amadi langthokpagi culture lisang sina sathaduna lakpana hainabi asi thadokpa ngamnadre Imphal bu smart city ama ohenabagi manglanti laingak yauna pumnamakna mangnari adubo Imphal Kaithel lunana lainabagi thodangdi chapchana kana amatana thamoi sengna launabagi mamidi tadri haibada haimanba thokloi hauzik sathariba thong sing asidadi Imphal kabada keduna mauduna amati fajaba firol setuna Imphal karakpa fawatanare Imphal gi Kaithel sing modna leirabasu kari sukaide isa gi yumnana nana amadi tongliba kar langtrik langna tonglaga loire haibagi wakhalol hek leiriba makai aikhoi gi amata ngairaba ima Kaithel lu nana thamba ngamdabada natana smart city gi manglan oithokpati adumak waga dori